Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala. Penyerahan sebagai bukti yang tegas dari pengantin pria atas maksud dan tujuan beliau serta seluruh keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Afifuddin, Bapak Tiluhur Sabusa Pramut Dihanap Sahibas Dampak Padosa enggana di istana ditikahkeun dina dinten anyar. Mudah-mudahan jantan keluarga anu sakinah mawaddah. Keluarga besar Bapak Hikmat kali Ibu Endah Purwanti kali salon panganten pamegat kersana Kang Afifuddin sarjana sains. Primados anu pertamana di atas namina keluarga besar Bapak Ika Friadi kali Ibu nampi nama berbeda dan disanggapkeun. Insyaallah sahadat deui aya Kang Afifuddin nya baris ditikahkeun ka putrina Bapak Ika Friadi nya Neng Aida. Mudah-mudahan pernikahan Kang Afifuddin jeung Teh Aida sing nyanda keberkahan
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Pertama-tama perkenankanlah kami untuk menyampaikan sepatah dua patah kata sebagai kelengkapan kesempurnaan pernikahan dan berdoa.
yang mudah-mudahan pada kesempatan ini oleh Allah diberikan rahmat maghfirah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وعلى آل سيدنا محمد أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. Bismillahirrahmanirrahim. Ananda Afifuddin, saya nikahkan Ananda dengan Aida Ananda, anak saya, dengan mas kawin mas program dibayar tunai. Terima saya nikah dan kawinnya ke Aida Kania Lugina Sri Karyadi Putri Kanwasa dengan mas kawin mas program dibayar tunai. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وسيدنا ومولانا محمد وصل ورضى الله تبارك وتعالى سيدنا نسألك الإجابة بسر الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Acara penyambutan pengantin dimulai. Dahulu kita pernah berada di bawah langit yang sama, dalam sekat jarak yang tak jauh berbeda. Walau sebenarnya kita tak pernah saling nyapa, bahkan wajahmu pun mulai terbayang sesaat kita telah berpisah. Dahulu, mungkin bagimu aku hanyalah angin lalu, yang hadirnya tak pernah kau tunggu, yang sejenak datang dan pergi, tanpa meninggalkan memori. Namun ikatan takdir persatuan kita, seolah-olah telah direncanakan begitu sempurna. Boleh tepuk tangan hadirin. Tanpa sadar, takdir telah pertemukan kita di berbagai tempat dan waktu yang berbeda. Sampai pada akhirnya kita memutuskan untuk membangun rumah tangga bersama. Saat ini aku benar-benar meyakini bahwa jika berjodoh Allah akan menyatukan yang tercerai dan akan mempersatukan yang terpisah jauh. Entah bagaimana caranya, suatu saat kamu akan tahu bagaimana takdir mempertemukanmu. Begitu banyak orang yang menjalin pernikahan karena jatuh cinta. Namun bagiku, jatuh cinta adalah metafora. Dan membangun cinta jauh lebih mulia daripadanya. Karena seringkali jatuh cinta berawal karena ketidaksengajaan yang membuatmu diperbudak oleh perasaan. Namun membangun cinta selalu dimulai karena sebuah keputusan. Keputusan untuk rela berkorban, bukan untuk menuntut agar selalu menerima dan diperhatikan. Maka bersabarlah jika kelak kita harus menepi sejenak di pelabuhan rindu karena jarak dan kesibukan yang tidak menentu. Aku berharap kau tetap setia menjaga hatimu untukku. Tahukah kamu, hal yang paling menyakitkan bagi seorang yang terpisah jauh adalah menahan rindu. Dan akan lebih menyakitkan ketika engkau tak bisa melepaskannya. Namun kau tetap memutuskan untuk menahannya. Namun karena itulah kita dapat belajar bagaimana untuk setia. Namun kini rindu telah menjelma menjadi cinta yang sempurna saat janji suci telah terucap dengan sumpah setia di atas namanya. Boleh Teh Asna masuk ke atas pelaminan. Untukmu yang kini telah berada di sampingku, aku bersyukur karena engkaulah kenyataan mimpi masa laluku. Aku pun berharap kau pun mensyukuri dengan ikhlas takdir cintamu. Aku selalu berdoa agar ikatan ini tak akan pernah lekang dimakan waktu. Mungkin nanti aku akan butuh mentari karena senyum hangatmu yang cukup menyapaku di pagi hari. Mungkin nanti aku pun tak butuh rembulan malam, karena kesetiaanmu telah menemani saat gelap menghantui. Cinta, teruslah berpijar laksana surya, agar dimanapun kau berada hangat cintamu akan selalu terasa. Sejauh apapun bumi memisahkan kita, aku tahu bukanlah bintang yang dahulu kau harapkan. Mungkin malam-malam harimu yang butuh seberkas sinar yang lebih terang, yang bisa membuat sisi gelapmu jadi benderang. Kau adalah sosok yang harus kuperjuangkan dengan segenap jiwa dan ragaku, bahkan jika harus kugadaikan kebahagiaanku. Semoga Allah meridhoi pernikahan kita hingga aras selalu meneduhkan saat kita bersama. Suka dan duka senantiasa dalam naungan cintanya, hingga akhirnya kita dapat membangun rumah tangga seindah surga. Amin. Tahun 2023 menjadi titik kepasrahan saat adikku kesekian membawa calonnya bertemu orang tuaku di rumah. Bakal dilangkahi lagi nih, bisiku dalam hati. Kata orang-orang, aku terlalu dingin sehingga laki-laki segan untuk mendengar. Aku juga kurang agresif, padahal laki-laki lebih suka dengan perempuan yang sedikit genit katanya. Bahkan, aku disebut kena kualat karena mengizinkan adik-adik menikah lebih dahulu. Namun, di antara kepasrahan itu, aku tetap percaya bahwa waktu itu akan datang dan menjadi indah di waktu yang tepat. Lalu kamu hadir menyapa, tapi kita memang tidak pernah berhenti menyapa sejak dulu. Bedanya, kini kita mulai sering bercanda, saling meledek, saling menyindir, terutama dengan status kesendirian kita. Saat percakapan kita semakin sering, kamu tidak segan-segan lagi mengungkapkan sedikit kegelisahan dan kekhawatiran tentang kesendirianmu.
Jangan sedih, itu bukan aib, hiburku. Dan sebenarnya saat itu aku pun sedang menghibur diriku sendiri. Ya, kita sepertinya dipertemukan kembali untuk saling menghibur satu sama lain. Ta'aruf yuk, katamu suatu hari. Saat itu, aku masih menganggapmu sedang bercanda. Sama halnya dengan candaan-candaan kita sebelumnya yang sering membangkitkan kenangan, lalu menertawakan kebodohan di masa lalu. Tapi, kamu terus meyakinkan jika kali ini kamu serius, seolah-olah kamu mengulurkan tangan dan berkata, "Ayo, jangan takut, mari hadapi bersama." Kamu sangat mengerti bahwa saat itu, perasaan dan pikiran masih diselimuti banyak kekhawatiran. Merasakan bagaimana kamu begitu tulus dan begitu yakin, akhirnya mampu memantapkan hatiku untuk melangkah bersamamu. Aku mulai banyak tahu sisi lain dirimu dan merasa senang menjadi salah satu yang kamu percayai untuk lebih mengenalmu. Candaanmu, tingkah konyolmu, sikap manjamu, perlakuan lembutmu, sabarmu menjadi sesuatu yang sering aku rindukan meski kita berada di tempat yang berbeda. Segala rasa yang tumbuh seiring perkenalan kita semakin memberikanku keyakinan jika kita mampu melewati segala hal berdua. Waktu pun seperti berbaik hati pada tujuan dan niat baik kita menuju yang sakinah, mawadah, dan warohmah. Takdir Tuhan yang begitu indah mempertemukan kita di waktu yang tepat untuk membicarakan masa depan dan kehidupan yang baru. Tak lupa restu dari kedua orang tua, begitu banyak kemudahan yang menyertai langkah kita berdua. Mungkin bagi sebagian orang perjalanan kita terlalu lambat, tapi mari selalu bersama dan saling menggenggam. Percayalah, aku tak ragu lagi melangkah bersamamu. Kutitipkan seluruh hatiku, kepercayaanku, rasa hormatku dan taatku. Terima kasih, mau belajar dan bersabar memahamiku dengan cinta dan kasih sayangmu. Di sepertiga malam, aku berbisik dalam doa. Aku jatuh cinta pada lelaki ini, Tuhan. Izinkan aku menemaninya sampai akhir usia. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Pada Allah yang tahu isi hatiku, di malam hening aku selalu mengadu. Tunjukkan padaku. Ku aktifkan radarku mencari sosok yang dinanti. Ku ikhlaskan pengharapanku di hati. Siapa dirimu? Dalam kesabaran ku melangkah menjemputmu. Cinta dalam hati akan aku jaga hingga Allah bersatukan kita. Jodoh dunia akhirat, namamu rahasia, tapi kau ada di masa depanku. Ku sebut dalam doa, ku ikhlaskan rinduku. Kita bersama melangkah ke surga abadi. Aktifkan radarku mencari sosok yang dinanti. Ku ikhlaskan pengharapanku di hati. Siapa dirimu? Ku merayu-rayu pada Allah yang tahu isi hatiku. Di malam hening aku selalu mengadu. Tunjukkan